أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله وبحمده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم عدد ما وسعه علم الله. الحمد لله والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأصلح أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وفرج عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وارحم أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وألف بين قلوب أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم لما تحب وترضاه وافتح لنا فتوح العارفين بك بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillah, kembali berjumpa dengan saya Al-Fakir Ilallah Sultan Mujahidin dalam kajian adab dan akhlak tasawuf daripada kitab Al-Adabul Mardiyah Lisaliki Tariqis Sufiyah, karangan daripada Sayyidil Imam Al-Arif Billah Sayyidil Syekh Muhammad bin Ahmad Al-Buzidi radhiyallahu ta'ala an wa nafa'ana Allah bi'ulumihi wa ulumi syuyukhihi wa syuyukhina wa jami'i awliyaillahi salihin fid darain Allahumma amin. Pada petang ini kita akan membahas tentang adab ke-32 pada muka surat 37. Qala al-muallif radhiyallahu ta'ala anhu wa nafa'ana Allah bi'ulumihi wa ulumi syuyukhihi wa syuyukhina wa jami'i awliyaillahi salihin fid darain Allahumma amin. Faslun adamut tahawuni biriyadatin nafs. Fasal yang menjelaskan tentang tidak lengah ataupun tidak malas dalam melatih diri, melatih nafsu. Melatih diri ini tak boleh kita lengah maknanya malas. Kita kena kuat, kita kena semangat. Sebab nafsu bila mana kita lemah, dia akan membanting kita. Seperti yang telah selalu saya sampaikan, agar mujahadah melawan nafsu ini kita mampu untuk melakukannya dan sempurna, maka kita kena tunaikan 4 rukun mujahadah seperti yang pernah saya sampaikan. Yang pertama adalah qillatul ta'am, kurangkan makan, qillatul kalam, kurangkan cakap, qillatul manam, kurangkan tidur, dan yang keempat adalah qillatul anam, kurangkan kawan. Bila mana 4 rukun yang telah disebutkan tadi kita tunaikan dengan baik, maka insya Allah kita tidak akan pernah dikalahkan oleh nafsu kita. Tapi bila mana 4 perkara itu kita tidak tunaikan, maka kita akan senantiasa menjadi mangsa kepada keburukan dan kejahatan nafsu.
Wa min adabil murid, dan satu di antara adab seorang murid yang jujur ingin mencari cinta Allah Subhanahu wa taala, bal min faraidi halihi alla yatahawana bi riyadati nafsih. Dan ini merupakan rukun fardu terpenting dalam mengamalkan tasawuf bagi seorang murid, alla yatahawana bi riyadati nafsih. Jangan merasa malas ataupun lesu kalau dalam bahasa Indonesia dalam menghadapi keburukan-keburukan nafsu. Kalau sekiranya kita dikalahkan oleh nafsu, terus bangkit. Jangan pasrah, jangan menyerah, sebab jika kita menyerah, itulah nafsu itu akan kembali membanting kita, kembali akan menggelincirkan kita kepada perkara-perkara yang tak betul. Ya. Jadi bukan bermakna ketika kita bermujahadah itu kita tidak melakukan kesilapan. Kesilapan akan senantiasa wujud, kesalahan akan senantiasa kita lakukan. Tetapi perlu kita paham juga bahwa kesilapan yang kita lakukan di masa kita sedang ditarbiyah itu akan mendidik diri kita dan mengajarkan kepada kita tentang bagaimana cara bangkit dari kejatuhan. Ya kan? Macam kita masa kecil dulu, mengapa kita perlu jatuh? Ya, terpelanting ataupun mungkin terhantuk mananya kepala tertumbuk tembok macam itu kan, agar kita faham tentang pahitnya memperjuangkan suatu keinginan, suatu harapan kan. Demikian juga agar kita faham bagaimana cara untuk bangkit dari keterpurukan atau ketika mana kita jatuh. Kalau kita tak pernah jatuh, kita tak pernah terpelanting, kita tak pernah terluka, kita tidak pernah terseksa, maka kita tidak akan pernah merasakan indahnya kebahagiaan. Boleh paham? Nah, untuk merasai kebahagiaan itu kita kena merasai dulu lawanan daripada bahagia itu. Contoh misal, seseorang tidak akan pernah mengecapi nikmat sebenar daripada sehat kecuali bila mana dia telah pernah sakit. Sakit itulah yang akan mendidik dia, akan mengajar dia, akan memahamkan dia tentang betapa besar dan mulianya nikmat sehat. Demikian juga dalam mujahadah, bukan bermakna seorang murid ini tidak akan melakukan kesilapan. Kesilapan itu tetap akan ada, tetap akan berlaku pada setiap manusia. Tetapi yang berbeza adalah seseorang yang dibimbing oleh seorang mursyid, ketika mana dia jatuh, terpelanting dan tersilap melakukan suatu pelanggaran, dia akan mengerti tentang bagaimana cara bangkit atau kembali berdiri untuk meneruskan perjalanan walaupun dia telah babak belur mana telah hancur, tetapi masih ada harapan baginya untuk bangkit dan meneruskan perjalanan kerohanian itu. Adapun seorang yang tak ada pembimbing, tak ada mursyid, maka ketika dia jatuh, memang jatuh tak akan pernah bangkit. Kalaupun sekiranya bangkit, belum lagi sempat berdiri, dia akan kembali terjatuh dan terjatuh lagi, macam itu. Walau balagha fi riyadati ma balagh, walaupun dia telah sampai kepada kesempurnaan atau sampai kepada peringkat yang tinggi, ya, dalam beriyadah, dalam mendidik nafsu dia, jangan pernah merasa lengah dan jangan pernah merasa puas hati. Karena nafsu ini seperti yang saya pernah sampaikan juga, dia pandai menipu. Terkadang dia saja lemah. Dia lemah saja, dia tidak menggoda kita untuk melakukan suatu keburukan, tetapi sebenarnya dia sedang menyiapkan, mencari perangkap yang lebih jitu, yang lebih berbahaya lagi untuk menjatuhkan kita ketika kita merasa bahwa nafsu telah telah tunduk kepada kita. Itulah satu di antara tipuan nafsu. Terkadang nafsu ini tidak menggoda kita, tapi sebenarnya di sebalik itu dia sedang memikirkan perangkap yang lebih berbahaya. Ya, oleh karena itu jangan pernah merasa selamat, merasa aman daripada jebakan-jebakan hawa nafsu. Wa man tahawana biha wa tarakha fiha hatta hallat azaimuh, dan sesiapa orang yang cuai, tak peduli, demikian juga menangguh-nangguhkan dia perlawanan terhadap hawa nafsu, sehinggalah keinginan kuatnya menjadi lemah, wa fasyalat qawaimuhu, dan juga apa yang menjadi matlamat dia menjadi gagal. Fadzalika dalilun ala maili qalbihi ila dunya, dan ini merupakan satu di antara tanda bahwa hatinya telah mula berpaling tadah daripada Allah kepada dunia. Allah subhanallah.
Jangan pernah menyerah kepada tipuan nafsu. Jangan pernah merasa selamat, karena nafsu itu akan senantiasa berusaha untuk menggelincirkan kita. إذ لا يقع العبد في التكاسل عن الرياضة إلا إن أخذ قلبه وحصل في شبكة الشهوات. Karena kata beliau, seorang hamba tidak akan pernah bermalas-malasan, daripada melawan hawa nafsu dia, kecuali ketika mana hati itu telah terperangkap. Bila mana hati itu telah terperangkap oleh bujukan dan rayuan nafsu, maka dia akan mula malas untuk melakukan perlawanan terhadap nafsu. Wa hasala fi syabakatis syahwat, dan telah terjerat oleh syabakah. Syabakah itu artinya perangkap-perangkap syahwat. Allah. Wa alamatu man ukhidha qalbuhu, dan satu di antara tanda bahwa seorang ini hati dia telah terperangkap oleh nafsu, terperangkap oleh godaan nafsu. Al-lisanu yushiru ila khawarik wal jawarihu tata'allaqu bil alaik. Lisan dia pandai cakap tentang perkara-perkara yang pelik tentang kerohanian, tetapi tubuh badan dia malas untuk melakukan ibadah dan juga bergantung kepada bayangan-bayangan makhluk. Allah. Maknanya senang aja kita tahu yang mengesan, adakah seorang ini betul-betul arif billah ataupun setakat cakap aja. Kalau dia pandai cakap dan dia juga mampu membuktikan apa yang dia cakap itu melalui kesabaran, melalui tawakal ketika mana ditimpa musibah, maka menjadi benarlah apa yang dia sampaikan adalah merupakan isi hati dia. Tetapi bila mana dia pandai cakap tentang kesabaran, tentang tawakal, tentang taslim kepada Allah, syukur dan lain sebagainya, tapi ketika mana dia ditimpa musibah, dia berkeluh kesah, dia merasa seolah-olah dialah manusia dan makhluk yang paling menderita di atas dunia ini, sehingga dia meluah dengan luahan-luahan yang seolah-olahnya tidak setuju, ya, tak puas hati atas takdir Allah Subhanahu wa taala. Itu bermakna bahwa dia belum sempurna dan perlu kembali dididik dan ditarbiyah. Tapi kalau setakat minta solusi daripada seorang tentang macam mana cara kita menghadapi musibah yang kita hadapi dengan tujuan untuk mencari solusi terbaik, itu tidak menjadi masalah. Janji tak ada ketidakpuasan dalam hati kita. Sebab memang para sahabat juga ketika mana ada masalah, mereka jumpa dengan baginda sallallahu alaihi wasallam, meminta pandangan, meminta doa, demikian juga meminta nasihat. Tidak menjadi masalah. Janji dalam hati kita tak ada rasa tak puas hati terhadap apapun yang menjadi ketetapan Allah Subhanahu wa taala. Dan itu ya tak mengapalah, insya Allah. Malah terkadang-kadang digalakkan, sebab seorang murid, apatah lagi pemula, dia perlu banyak muzakarah dengan guru dia, muzakarah, diskus. Perlu banyak bertanya kepada guru dia tentang macam mana cara untuk bangkit dari keterpurukan atau ketika mana dia jatuh. Itu biasa, tak ada masalah. Janji hati kita tidak merasa dia tak puas hati terhadap apa yang menjadi ketetapan Allah. Au halla sahibuha ya aqdatar riyadati sarat lisyahawati sayyadah. Demikian juga ketika mana seorang hamba itu ya, telah mulai haitsu halla sahibuha, ya, terlerai atau terlepas daripada ikatan ya melawan hawa nafsu, maka dia akan senantiasa menjadi buruan, sergapan daripada nafsu itu. Jadi seolah-olah nafsu itu adalah macam binatang yang sedang memburu, macam anjing kan zaman-zaman dahulu. Untuk memburu misal rusa dan lain sebagainya, seseorang menggunakan anjing, ya, anjing nama, ya, soyat nama dia. Maka seolah-olah beliau menggambarkan bahwa nafsu itu macam seekor anjing yang kelaparan, anjing gila, anjing yang ganas yang senantiasa mencari mangsa, dan mangsa dia adalah hati. Bila mana hati itu lemah dan tidak segera kembali kepada Allah Subhanahu wa taala, maka hati itu akan dia terkam. Dia akan dia akan kunci dengan gigi geraham dan gigi taring dia, sehingga dengan sangat mudah bagi nafsu untuk menghancurkan seluruh kebaikan-kebaikan yang ada dalam jiwa seorang hamba itu. Fal-lisanu yushiru ila al-ma'na wal qalbu masrufun ila ma la yafna, ila ma yafna. Ya, seseorang yang hatinya telah dicuri oleh nafsu atau diperangkap oleh nafsu, selalunya lisan dia ini pandai cakap tentang
maknanya tentang kebijaksanaan. Masya Allah, kalau nasihat orang, Masya Allah, lembutnya suara. Sabar ya, jangan putus asa ya mas ya, misal kayak macam itulah. Tapi bila mana dia ditimpa musibah, Allahu Akbar, semua orang kena tahu, ya kan? Itu tanda bahwa hatinya telah terperangkap oleh nafsu, telah tercuri oleh perangkap-perangkap nafsu. Wal qalbu masrukun ila ma yafna. Adapun hati dia senantiasa menghala kepada perkara-perkara yang fana, yaitu dunia. Lisan dia cakap tentang ajaran-ajaran kerohanian, tentang kesabaran dan lain sebagainya, tapi hati dia menghala kepada dunia. Perhatian hati dia hanya kepada dunia, makan, minum, perhiasan dan lain sebagainya. Inilah tanda seorang yang hatinya telah terperangkap oleh hawa nafsu. Wa kadzalika kunna laula fadlullahi alaina kadzalika kuntum min qablu famannallahu alaikum. Demikian juga kami, kata beliau. Kami maknanya pengarang kitab ini. Kami dulu pernah melalui proses seperti itu. Kami jatuh, hati kami terperangkap oleh nafsu, tapi guru membangkitkan kami, menyemangati kami, menasihati kami agar kami kembali bangkit dan kembali melakukan perlawanan terhadap nafsu. Adapun seorang yang tak ada guru, ketika mana dia jatuh memang jatuh terus. Sukar baginya untuk kembali bangkit. Berbeza dengan orang yang ada guru. Kalau ada guru, teringat kepada guru itu, teringat kepada nasihat guru itu, dengan cukup mudah baginya untuk kembali bangkit. Itu satu di antara mimbarokatis syekh, istilah dia. Satu di antara keberkatan daripada seorang guru. Kita ingat nasihat daripada syekh itu. Kalau betul-betul kita jujur mencintai guru kita, maka cukup dengan nasihat itu akan mampu kembali menggugah, membangkitkan semangat kita untuk bangkit dari keterjatuhan itu. Allahu Akbar. Kadzalika kuntum min qablu famannallahu alaikum. Demikian juga kalian, kata firman Allah Subhanahu wa taala, sebelum itu kalian sesat, sebelum itu kalian jauh daripada Allah, famannallahu alaikum. Kemudian Allah Subhanahu wa taala bagi anugerah kepada kalian. Satu di antara maksud daripada anugerah dalam ayat ini adalah petunjuk melalui seorang mursyid, melalui seorang guru. Guru ini merupakan satu di antara minnatullah, pemberian dan anugerah daripada Allah Subhanahu wa taala yang cukup agung. Di mana dalam diri seorang mursyid ini di situ ada ilmu, ada amal yang boleh kita contoh dan ada akhlak yang boleh kita tiru. Tapi kalau setakat baca kitab kita setakat menghimpun maklumat. Tak ada praktikal yang kita boleh jadikan sebagai contoh. Demikian juga tak ada akhlak yang boleh kita tiru. Tapi kalau kita jumpa dengan seorang wali mursyid, di situ ada ilmu yang boleh kita ambil dengan sangat mudah. Yang mana ilmu itu akan sangat mudah menyerap dalam hati kita bila mana kita mencintai guru kita dengan sebenar-benar. Yang kedua, ada contoh amal. Macam mana cara guru kita bertaamul, berinteraksi dengan orang lain, ya kan? Dalam kitab memang kita baca, kita kena sopan, kita kena jujur, tapi kita tak boleh terus melekatkan akhlak itu ke dalam jiwa kita sebelum kita melihat contoh. Maka seorang guru inilah yang menjadi contoh, contoh nyata bagi kita untuk boleh menunaikan atau mengamalkan ilmu itu dengan benar. Kita tengoklah guru kita sabar dia macam mana, syukur dia macam mana, demikian juga tawakal dia ketika mana ditimpa musibah, kan kita nampak macam itu ternyata praktikal daripada sifat sabar, syukur, tawakal dan lain sebagainya. Demikian juga kita boleh meniru akhlak kerohanian dia, melalui cinta. Perkara-perkara yang tak nampak dalam jiwa seorang guru itu boleh menyerap dan tertuang dalam jiwa kita, tanpa kita sadar. Itulah satu di antara berkat kita berguru kepada seorang wali mursyid, dan itu yang perlu kita cari. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa may yudlil falan tajida lahu waliyyan mursyida." Siapa orang yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala menjadi seorang yang sesat, tak sampai kepada tujuan hidup, yaitu mengenali Allah Subhanahu wa taala, maka tanda dia adalah tidak dipertemukan dengan seorang wali mursyid. Maka berbahagia dan bersyukurlah di antara kita bila mana kita telah memiliki dan berjumpa dengan seorang wali mursyid. Jaga nikmat itu dengan baik, pelihara anugerah itu dengan baik. Jangan pula kita sia-siakan.
Allahu Akbar. Allahumma inna la nastahiqqu syai'an illa bifadlik. Ya Allah, kami tidak berhak untuk mendapatkan atau diberi apa-apa jua daripada anugerahmu kecuali dengan kemurahanmu. Seolah-olah doa ini mengajarkan kepada kita bahwa kalau sekiranya seumur hidup kita habiskan untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, untuk mendapatkan satu nikmat pun tidak akan sebanding dengan amal ibadah kita. Nasib baik Allah Subhanahu wa taala bagi nikmat kepada kita bukan mengikut amal kita, tetapi mengikut kemurahan Allah. Kalau sekiranya mengikut amal kita, apa yang boleh kita andalkan, apa yang boleh kita banggakan daripada amal kita? Adakah yang boleh kita amalkan? Salat kita misal. Kita salat itu berapa ratus jika kita boleh hadir bersama Allah? Manakala satu di antara syarat yang salat itu diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, ya. Dalam satu hadis baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, salat itu tidak akan diterima illa ma aqala. Ya, kecuali yang mana hati seorang hamba yang sedang salat itu hadir bersama Allah. Jadi kalau semisal salat kita lakukan dalam keadaan lalai, mananya salat itu tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita mengandalkan ataupun bangga dengan amal ibadah kita, sehinggalah kita merasa layak untuk mendapat atau diberi anugerah oleh Allah Subhanahu wa taala, maka kita tidak akan pernah berhak untuk mendapatkan sedikit pun daripada nikmat Allah. Tapi Allah Maha Pemurah, ya kan? Allah bagi bukan melihat, bukan sebagai balasan daripada amal kita, tapi memang anugerah daripada Allah, kemurahan Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena itu di kalangan para aulia, ketika mana dia orang meminta sesuatu kepada Allah Subhanahu wa taala, mereka malu nak mengungkit-ungkit atau menyebut-nyebut amal mereka. Contoh misal, ya Allah, tambahlah rizkimu ya Allah. Saya bersedekah ini tujuan saya agar engkau menambah rizkimu kepadaku ya Allah. Na'udzubillah, itu su'ul adab. Ya, sebab sebesar apapun amal ibadah kita, walaupun amal ibadah itu cukup rukun, syarat dan adab dia untuk mendapatkan satu nikmat sekecil apapun juga tidak akan pernah sebanding. Ya, oleh sebab itu para aulia ini dia orang malu dah meminta sesuatu dengan menyebut amal mereka di hadapan Allah. Dia orang meminta sesuatu itu bukan dengan menyebut amal mereka, tetapi mereka meminta memang murni daripada kemurahan Allah, karunia Allah Subhanahu wa taala, seperti yang diajarkan oleh beliau ni radhiyallahu taala. Allahumma inna la nastahiqqu syai'an illa bifadlik. Ya Allah, sesungguhnya kami ini tidak layak untuk mendapatkan sesuatu apapun daripada anugerah kecuali dengan kemurahan-Mu. Ya kan, luar biasa. Walau aradta halakana laqabiltana bi'adlik. Kalau sekiranya Engkau wahai Allah ingin menghancurkan dan membinasakan kami, maka sungguh kami akan menerimanya dengan keadilan-Mu. Maknanya kalau sekiranya Allah Subhanahu wa taala menghukum kita atau menguji kita, itu adalah keadilan Allah, suka-suka Allah lah. Sebab kita ini makhluknya, dialah yang mencipta kita, dialah yang memiliki kita, dialah yang bagi rezeki kepada kita. Ya, suka-suka Allah lah. Allah nak buat apa ke atas diri kita? Dan itu adalah sifat adil Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah Subhanahu wa taala tidak akan pernah berbuat zalim kepada hambanya. Wa ma rabbuka bizallamin lil abid. Dan tiadalah Tuhanmu melakukan kezaliman kepada hamba-hambanya. Tapi kita yang selalu merasa terzolimi, merasa terzolimi oleh takdir. Dan bila mana kita merasa macam itu tanda bahwa kita jahil. Kita ini terkungkung dalam lipatan-lipatan hijab kegelapan, ya kan? Ya, tak pernah pun Allah Subhanahu wa taala menzalimi kita. Kita sendiri yang menzalimi diri kita kan. Wa ma dhalamnahum walakin kanu anfusahum yadhlimun. Macam itu dalam Al-Qur'an. Kami tidak pernah menzalimi kalian. Kami tidak pernah menzalimi mereka, tetapi mereka sendiri yang menzalimi diri mereka sendiri. Dan permulaan daripada kezaliman yang dilakukan oleh seorang manusia kepada diri mereka sendiri adalah ketika mana mereka merasa terzalimi. Boleh paham? Itu puncak. Allah tak pernah menzalimi kita. Ya, kita sendiri yang menzalimi diri kita sendiri. Dan permulaan atau awal daripada kezaliman yang berlaku ke atas diri kita disebabkan karena diri kita sendiri adalah kita merasa terzalimi, walaupun sebenarnya tak ada yang menzalimi kita, ya kan? Ya, na'udzubillah, summa na'udzubillah min dzalik.
فأظهرت فضلك وجودك على من أحببت له قربك. Allahu Akbar. Dan engkau telah menzahirkan karunia, demikian juga kemurahanmu ke atas seseorang yang engkau telah inginkan agar dia dekat kepadamu. Jadi seolah-olah doa ini mengajarkan kepada kita bahwa satu di antara tanda Allah Subhanahu wa taala ingin mendekatkan seorang hamba itu kepadanya, maka dia akan bagi anugerah. Dan anugerah yang dimaksud di sini diantaranya adalah mursyid, ya kan? Dia akan hantar seorang mursyid yang akan membimbing seorang hamba itu untuk boleh mendekat kepada Allah. Sebab kita tidak akan boleh mendekat kepada Allah Subhanahu wa taala tanpa adanya pembimbing, tanpa adanya penuntun kita, tanpa adanya seorang guru. Kita perjumpakan dengan seorang guru itu, masya Allah. Betapa ramai orang yang berharap, berangan, mencari-cari guru, sampailah berpuluh-puluh tahun, tapi Allah tak bagi rezeki. Kita pula mungkin belum sempat, kita tak pernah lagi melintas dalam keinginan kita untuk berguru, tapi Allah Subhanahu wa taala dah hantar dah guru kepada kita. Nah, bila mana perkara itu berlaku ke atas diri kita, itu tanda bahwa Allah Subhanahu wa taala menginginkan kita untuk menjadi orang yang khusus, orang yang istimewa di sisinya. Oleh karena itu, teruskanlah perjalanan, jagalah nikmat seorang guru itu dengan baik. Guru itu adalah nikmat yang paling besar. Laulal murabbi lama araftu rabbi. Perkataan Sayyidina Ali macam itu kan. Kalau sekiranya tak ada guru, saya tidak akan pernah mengenali Tuhanku. Itu kata Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Hargailah guru, mursyid kita, hargai, cintai sepenuh hati, dan rinduilah. Macam itu. Ya Allah. Wa satarta dzalika mimman anman nafadta bihi hukmak. Dan engkau telah menutup atau menyembunyikan perkara itu ke atas seseorang yang memang kamu telah menunaikan hukummu ke atasnya, maknanya ke atas seseorang yang memang kamu telah tetapkan. Ada orang yang mencari guru tapi Allah tak bagi. Ada orang yang mencari hidayah, Allah tak bagi. Ada orang yang tak pernah pun dia mencari hidayah, tapi tiba-tiba ya Allah bagi. Sebab hidayah itu adalah anugerah. Hidayah itu bersumber daripada kata hidayah. Hidayah itu bersumber daripada kata hadiah. Iya. Asal kata dia sama, hidayah dan hadiah. Apa maksud daripada hadiah? Hadiah itu adalah pemberian tanpa menuntut balasan dan tanpa adanya sebab. Boleh paham? Jadi hidayah itu terambil daripada kata hadiah. Dan maksud daripada hadiah itu adalah pemberian tanpa sebab dan tanpa menuntut balasan, tanpa menuntut balas. Demikian juga hidayah yang Allah bagi kepada seluruh kaum muslimin itu adalah hadiah. Tak pernah pun dalam rahim ibu kita memohon, ya Allah bagilah hidayah kepadaku, jadikanlah aku seorang muslim, seorang mukmin. Tak pernah, tapi Allah terus bagi anugerah. Oleh sebab itu sangat merugilah seorang yang tidak menjaga dan memelihara hadiah hidayah itu dengan baik. Ya kan? Ada orang kesian berpuluh-puluh tahun mencari hidayah, mencari jalan untuk mengenal Allah Subhanahu wa taala, tapi Allah tak bagi. Sebab memang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala bahwa dia ini adalah orang yang tidak mendapatkan hidayah. Dulu ada seorang misionaris, seorang perempuan. Masya Allah, dia teringin sangat mendapatkan hidayah. Dia belajar Islam. Sebelum dia belajar Islam, dia belajar perbandingan agama. Sama ada agama Buddha, Hindu, Kristen, demikian juga Yahudi, dia belajar semua untuk mencari kebenaran, mencari hidayah. Tapi ternyata setelah mempelajari beberapa agama secara mendalam sebelum berjumpa dengan agama Islam, hati dia tak puas hati. Dia tak puas hati lah macam itu. Selalu ada soalan-soalan atau pertanyaan-pertanyaan yang tak boleh dijawab oleh ajaran-ajaran agama itu. Sehinggalah pada suatu masa beliau jumpa satu buku terjemah daripada Al-Quran. Dia baca, Masya Allah, ya kan? Dia baca, seketika itu juga hati dia terpukau, tertarik dengan terjemahan Al-Quran dalam bahasa Inggris. Lalu kemudian sehelai demi helai dia baca, sampailah pada peringkat dia teringin menghafaz Al-Quran, dan dia menghafaz Al-Quran. Luar biasa. Seorang perempuan, saya lupa nama beliau itu, menghafaz Al-Quran. Dan bukan setakat menghafaz Al-Quran,
tapi juga memahami serta mampu untuk menuturkan, untuk menyampaikan ajaran-ajaran para ulama. Karena memang dia adalah seorang perempuan yang dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepandaian, kecerdikan yang luar biasa. Dia boleh hafaz Al-Qur'an dan juga menghafaz banyak sangat hadis-hadis baginda sallallahu alaihi wasallam. Lalu berjumpa dengan seorang ulama. Lalu kemudian ulama ini adalah seorang sufi, ahli tasawuf. Biasalah kalau orang tasawuf ini kehidupan dia terbuka, tidak kaku. Kalau orang tidak belajar tasawuf itu kaku, muka seram kan, macam menakutkan, macam singa yang lapar. Tapi seorang yang belajar tasawuf ini santai, hidup dia santai, ya kan, mudah untuk bergaul, mudah untuk mesra kalau dalam bahasa Melayu dengan orang lain. Ketika mana sedang duduk, ya, makcik ini umur dalam 70 tahun lebih, senyum je kepada ulama itu. Tengok Guna Sorban senyum je kan. Ulama itu pun terkejut, kenapa pula makcik ini senyum je kepada saya? Seolah-olah senyuman itu memberi isyarat bahwa puan ini ingin berkenalan dengan ulama itu. Tengok, dibalaslah senyuman itu kan. Senyuman itu dibalas, puan itu semakin, kalau dalam bahasa Jawanya itu kesengsrem, yang mananya hatinya berbunga-bunga lah. Mungkin dalam hati dia, kenapa pula dia boleh balas senyuman saya? Kemudian ya terjadilah perbincangan, dan ulama ini bertanya, puan daripada mana? Kalau tak silap daripada Eropa, tak tahulah kawasan mana, ya negara mana. Dia ceritalah, yang saya ini semenjak muda lagi mencari kebenaran. Saya belajar beberapa aliran keyakinan agama, dan pada akhirnya saya berjumpa dengan Islam. Saya hafaz Al-Quran. Sempatlah dia sebutkan beberapa ayat yang dia hafaz itu kan. Demikian juga nasihat-nasihat Imam Ghazali dan Ihya pun beliau mampu menyampaikannya. Demikian juga hadis-hadis baginda sallallahu alaihi wasallam pun beliau mampu sampaikan dan terjemahkan pula serta bagi syarahan. Ya. Lalu kemudian ulama ini bertanya, puan boleh hafaz Al-Quran? Alhamdulillah. Dia cakap alhamdulillah lah. Ya. Ulama ini ingatkan bahwa puan ini seorang muslimah, ya kan. Sampailah pada suatu masa, selendang macam kain macam ini kan, dia macam orang tua ada umur 70 tahun, mendekat kepada 80 tahun. Dia tak guna tudung, guna baju biasa aja. Tapi lepas tu dia guna syal kalau dalam bahasa Indonesia, satu kain kecil yang diselempangkan ke situ kan. Tiba-tiba aja kain dia jatuh macam ni, dan ada tanda salib melekat di kalung dia tu, terkeluar, nampak macam tu kan. Ulama itu terkejut, kenapa pula ada salib? Ya kan? Kata tadi dia hafaz Al-Quran, ya, banyak menghafaz hadis-hadis baginda sallallahu alaihi wasallam. Lalu ulama itu bertanya, wahai puan, mohon maaf, jangan marah, mohon maaf. Tadi saya nampak ada kalung salib di di leher puan itu, apa maksud dia? Oh macam ni katanya. Ya, saya ini walaupun saya faham tentang Islam, saya hafaz Al-Quran, saya hafaz banyak daripada hadis-hadis Nabi Muhammad. Saya merindukan hidayah itu, tapi tak tahulah kenapa hidayah itu belum masuk lagi dalam jiwa saya. Allahu Akbar. Ulama itu seketika itu menangislah kan. Allah, betapa besarnya anugerah yang Allah bagi kepada kita ini, tanpa kita perlu meminta hidayah itu Allah dah bagi dah. Ini pula makcik ini berpuluh-puluh tahun mencari hidayah, Allah tak bagi lagi. Pada masa itulah, wallahu alam, selepas itu adakah Allah bagi atau tak, wallahu alam. Nah, saya ingin menyampaikan kepada kita semua bahwa hargai dan hormati serta jagalah hidayah itu. Ya. Macam mana cara kita menjaga hidayah iman kita itu? Tunaikan ya kewajiban-kewajiban kita sebagai seorang hamba. Salat kita kena jaga, zakat dan lain sebagainya. Jaga diri daripada benda-benda yang boleh merosakkan dan memadamkan api hidayah dalam jiwa kita. Ya. Jangan sia-siakan hidayah itu, sebab hidayah itu adalah sesuatu yang termahal dalam hidup. Ya. Sehebat apapun, sepandai apapun seorang, semulia apapun keturunan dia, kalau hidayah tak ada, Allah rugi. Ya. Dan hidayah itu adalah hadiah.
innaka la tahdi man ahbabta innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Firman Allah kepada Sayyidina Baginda sallallahu alaihi wasallam, wahai kekasih Muhammad, kamu tidak akan boleh bagi hidayah ya kepada orang yang kamu cintai, akan tetapi Allah lah yang bagi hidayah. Hidayah itu adalah hadiah terindah dan paling berharga dalam hidup kita. Oleh sebab itu banyak-banyak bersyukur. Ya kan, doa yang selalu diajarkan oleh Baginda Rasulullah yang ada dalam Al-Qur'an itu kan, alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Itu kita kena selalu ucapkan agar nampaklah kesyukuran kita kepada Allah atas anugerah dan hidayah, hadiah daripada hidayah itu. Allah. Manil ladzi ya'khudhu biyadina idza atharna. Ya Allah, siapa yang boleh menuntun kami, mengambil tangan kami, membangkitkan kami ketika mana kami tergelincir? Ya kan? Ini satu rayuan seorang hamba kepada Allah. Ya Allah, kami ini lemah, saya ini lemah ya Allah. Saya ini tak berdaya. Ya, saya ini banyak kekurangan. Ya, kalau sekiranya saya melakukan kesilapan, siapa lagi kalau bukan Engkau ya Allah yang menolong saya? Ya. Kalau dalam istilah para ulama ini dipanggil ibtihalat. Ibtihalat itu maknanya rayuan-rayuan kepada Allah dalam bentuk doa. Wa manil ladzi yatajawazu 'anna idza jahilna. Dan siapakah ya, yang boleh memaafkan kami bila mana kami melakukan sesuatu mengikut kejahilan kami? Wa manil ladzi ya'fu 'anna idza jaza'na. Dan siapa yang boleh memaafkan kami ketika mana kami tergelincir dalam sesuatu yang ya, menakutkan, maknanya dosa. Siwaka ya arhamar rahimin, selain Engkau wahai zat yang maha penyayang dari seluruh yang penyayang. Ya rabbal alamin, wahai ya, pemilik alam semesta. Rabbighfir warham wa anta khairur rahimin. Ya Allah, ya Tuhanku, ya ampunkan dan sayangilah kami karena Engkau lah zat yang paling maha penyayang. Fa iyyaka ya akhi an tahilla 'uqdatar riyadati ma dumta fi hadhihi dar. Maka berhati-hatilah wahai saudaraku, jangan engkau membuka simpulan ya perlawananmu terhadap nafsu selagi kamu masih hidup di dunia ini. Maknanya mujahadah itu tetap ada. Walaupun memang jenis mujahadah ini berbeza-beza mengikut tingkatan kerohanian seseorang. Adapun peringkat para pemula mujahadah dia melawan hawa nafsu. Ya kan, mujahadah dia menyalahi hawa nafsu. Adapun para aulia, mujahadah mereka bukan melawan hawa nafsu dah, tetapi melawan bayang-bayang karomah yang Allah bagi kepada mereka. Ketika mana seorang berada pada peringkat kerohanian yang tinggi, maka yang menggoda mereka itu bukan nafsu dah. Bukan nafsu dah. Tetapi yang menggoda dia adalah ya, cahaya-cahaya yang Allah anugerahkan kepada mereka dalam bentuk karomah. Ya, Allah uji mereka dengan karomah-karomah itu. Adakah dengan karomah itu mereka berpaling tada daripada Allah Subhanahu wa taala, ataukah karomah itu ditepikan dan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala? Itulah cabaran yang paling besar di kalangan para aulia. Para aulia ini setiap masa hati mereka akan ditumpahi atau akan dituangkan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan ilmu, madat, keberkatan, demikian juga cahaya yang melimpah ruah. Dan itu bukan Allah kan? Semua yang dituangkan itu bukan Allah. Ketika perhatian mereka, demikian juga tatapan hati mereka terpaku kepada anugerah-anugerah itu, maka seketika itu juga mereka terhijab daripada Allah. Itu perbezaan mujahadah antara para pemula, para murid, dan para aulia. Kalau kita ini mujahadah melawan dunia, melawan keinginan kita kan, melawan dosa dan lain sebagainya. Kalau para aulia bukan melawan itu dah. Mereka melawan kemuliaan yang ada pada diri mereka, kemuliaan yang senantiasa berlimpah ruah dalam diri mereka, yang seolah-olah mencabar hati mereka. Adakah hati itu boleh tetap istiqomah bertawajuh kepada Allah Subhanahu wa taala, ataupun berpaling daripada Allah dan terpaku, terperangah, terkesima ya terhadap cahaya-cahaya karomah yang Allah Subhanahu wa taala bagi ke dalam jiwa mereka. Oleh sebab itu, para aulia yang ma'rifah dia sempurna kepada Allah Subhanahu wa taala, dia orang rasa nak bincang pasal karomah itu dikira macam suatu keaiban. Sebab karomah itu adalah sesuatu yang mereka hindari.
Ya, para aulia macam itu. Ya. Mereka bukan tak ada karomah, karomah mereka melimpah ruah, tapi mereka tepikan. Sebab karomah itu bukan Allah, yang mereka cari bukan karomah. Yang mereka cari adalah Allah Subhanahu wa taala. Karomah mereka melimpah ruah tapi tepikan, buang, fokus kepada Allah. Kita pula orang awam itu yang kita cari. Berzikir nak karomah, salat nak karomah, ya kan? Sebab orang awam, orang jahil. Ada pula separuh orang kononnya nak mengajarkan ilmu tasawuf, tapi bincang pasal karomah aja tiap hari. Jumpa dengan murid dia karomah tentang mimpi. Itu bukan ilmu tasawuf lah itu. Ya, itu bukan ilmu tasawuf yang sebenar. Ilmu tasawuf yang sebenar adalah senantiasa memperbincangkan tentang Allah dan nafsu. Ya, nafsu dan Allah. Macam itu. Tak ada perbincangan tentang karomah. Ya, kalau sekiranya pun para ulama bercerita tentang karomah, itu bukan tujuan sebenar, itu setakat sebagai hiburan aja. Ya kan, sebagai hiburan. Ketika mana seorang murid ini letih, lelah, kan, penat, ya kan, perlulah hiburan sikit. Diceritakanlah tentang karomah para aulia agar dia kembali bangkit. Tapi sekejap aja. Dan ketika mana seorang guru itu menceritakan tentang karomah para aulia itu, guru yang mursyid yang sebenar itu dia bagi tahu juga, kena ingat karomah itu bukan tujuan tahu. Saya cerita tentang karomah kepada kamu ini setakat sebagai hiburan aja, agar semangat kamu kembali bangkit. Jangan pula karomah itu yang kamu cari, sebab itu bukan Allah. Tujuan kita adalah Allah. Qulillah tsumma dzarhum fi khawdihim yal'abun. Macam itu dalam Al-Quran. Jangan berpaling daripada Allah, sebesar dan sebanyak apapun anugerah yang Allah bagi kepada kita. Mungkin kita rajin belajar, kita rajin berzikir, kita rajin beribadah, Allah tumpahkan ya anugerah kerohanian dalam jiwa kita. Jangan berpaling daripada Allah, jangan melirik sedikit pun kepada benda-benda itu, sebab itu bukan Allah, itu bukan Tuhan. Ya, alihkan perhatian kita daripada benda-benda itu, walaupun ianya mulia, tetapi itu bukan Allah. Yang kita cari Allah kan? Ya. Wa anna ila rabbikal muntaha, dalam Al-Quran macam itu. Tujuan kamu hanya Allah dan Allah. Tapi ada separuh murid itu memang dia saja cari guru yang banyak karomah dia, yang boleh tiap-tiap hari cerita tentang karomah, tentang mimpi, mistik. Itu bukan ilmu tasawuf lah, itu ilmu perbomohan. Itu semakin merosak ya hati kita, sebab akan menyebabkan hati itu bergantung kepada selain Allah, yaitu kepada makhluk yang bernama karomah. Ya kan? Dalam madrasah tasawuf yang diajarkan guru kami itu dikira sebagai suatu keaiban. Ya. Terlalu banyak bincang pasal karomah itu sesuatu yang aib. Boleh ya? Kita diajarkan tentang Allah aja. Allah, fokus pada Allah. Allah, tumpuk pada Allah. Allah. Dalam Al-Quran dah jelas dah kan? Qulillah, katakanlah Allah sahaja. Tsumma dzarhum fi khawdihim yal'abun, dan biarkanlah mereka terombang-ambing dalam kesesatan. Ya kan? Wa yanbaghi laka an tujaddida an-niyata kulla yawmin kadza wa kadza marrah. Dan hendaklah bagimu ya untuk senantiasa mentajdid, memperbarui niat kamu setiap hari. Sekian. Ya. Penting, ini sangat penting mentajdid niat. Ya. Makan jangan lupa berniat, tidur jangan lupa berniat, ya kan? Minum jangan lupa berniat, nak bersihkan gigi jangan lupa berniat, basuh baju jangan lupa berniat, masak jangan lupa berniat. Semua niat kena ada niat. Sebab niat inilah nanti yang akan membawa kita kepada kejujuran, seperti mana yang disebutkan pada bab sebelum ini kan. Beliau mengatakan bahwa bermula daripada niat yang ikhlas nanti akan membawa diri kita kepada kesempurnaan sidq, jujur, tawajjuh ilallah, sidqut tawajjuh ilallah. Macam itu. Senantiasa perbaharui niat. Kita misal minum 2 teguk atau 3 tegukan, kolok 1 kali, bismillah lillahi ta'ala. Lepas itu, sehinggalah niat itu sebati dengan jiwa kita. Suatu masa nanti, kalau sekiranya kita lupa untuk berniat, niat itulah yang akan mengingatkan kita yang kita ini belum berniat. Itu makna bahwa niat itu telah sebati dengan diri kita. Biasakan macam itu ya, sebab niat ini merupakan permulaan daripada kesempurnaan sidq kepada Allah Subhanahu wa ta'ala.
Lianna takrar asy-syai'i yadullu ala mahabbati, karena sungguhnya mengulang-ulang sesuatu itu adalah tanda yang seseorang itu cinta kepada sesuatu itu. Ya kan, kita niat lillahi ta'ala, kita ulang-ulang lillahi ta'ala, maknanya kita cinta kepada Allah. Ya, seperti mana yang disabdakan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam dalam satu hadis, atau kama qala sallallahu alaihi wasallam, man ahabba syai'an aktsara min dzikri. Seorang yang mencintai sesuatu dia akan senantiasa mengingat, senantiasa menyebut, senantiasa mengulang-ulang penyebutannya. Wa man ahabba syai'an akhadha minhu nasibah. Akhadha minhu nasiban. Sesiapa orang yang mencintai sesuatu, maka dia akan mengambil manfaat daripada sesuatu yang dicintainya. Kalau kita mencintai Allah, ya syauqah, itulah yang kita harapkan. Ya kan? Wa niyatul jihadi jihadun, dan seorang yang berniat untuk berjihad walaupun dia tak sempat nak berjihad sebab tak cukup syarat, maka dia tak dikira sebagai orang yang berjihad. Seperti mana yang disebutkan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam dalam suatu hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari, ya, direkod oleh Imam An-Nawawi dalam kitab Hadis Arba'in Nawawiyah itu kan. Baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, kama qala sallallahu alaihi wasallam, faman hamma bihasanatin wa lam ya'malha katabaha Allahu 'indahu hasanatan kamilah. Sesiapa orang yang berniat untuk melakukan satu kebaikan walaupun dia tak mampu untuk mewujudkannya dalam bentuk nyata, maka sungguh telah dicatat oleh Allah Subhanahu wa taala di sisinya sebagai kebaikan yang sempurna. Ya. Wa man lam yataharra sahibaha, mana dia? Wa illam yataharra sahibuha, walaupun dia tak mampu untuk melakukan apa yang diniatkannya itu. Setakat niat aja itu dah ibadah dah. Ya, niat itu adalah ibadah mustaqillah, ibadah persendirian. Setakat berniat aja dah ibadah dah. Malah dalam hadis yang lain, baginda sallallahu alaihi wasallam juga bersabda, niatul mu'min khairun min amalih. Niat seorang mukmin itu lebih mulia dibandingkan amal yang tidak disertai oleh niat. Oleh sebab itu, kena jaga niat. Senantiasa perbaharui niat kita. Memasak, menggosok baju, ya kan? Membasuh pinggan dan lain sebagainya. Niat, dan teruskan berniat. Jangan bosan. Sehinggalah niat itu sebati dengan jiwa kita, dengan diri kita. Ya, sehingga pada suatu masa nanti ketika mana kita lupa untuk berniat, niat itulah yang mengingatkan kita tentang niat yang kita kena lafazkan dalam hati kita. Ini sangat penting. Wa yanbaghi laka ya akhi an tanzura kulla sabahin ila sayri amsika. Dan hendaklah bagimu wahai saudaraku senantiasa menilik maknanya memperhatikan, bermuhasabah setiap pagi tentang perjalanan kerohanian kamu yang semalam. Nah, maknanya pagi, misal sekarang petang, misal ini pagi, sekarang ini pagi, misal kan kita kena muhasabah apa yang telah kita lakukan semalam, ya, mulai daripada pagi semalam, ya kan, kita kena ingat apa yang saya buat. Sholat buat betul kata, ya, zikir, amalan-amalan yang lain, istighfar, ya, demikian juga bersalawat ke atas baginda sallallahu alaihi wasallam. Kita kena cek tiap-tiap hari macam itu, 2 kali dalam sehari muhasabah, seperti mana yang pernah saya sampaikan ketika pengajian kitab Mi'rajut Tasyawuf kan. Muhasabah itu kita kena buat sekurang-kurangnya 2 kali dalam sehari, pagi dan petang, tiap-tiap hari macam itu. Kita ambil masa, ya, kita khoskan satu masa agak-agak mungkin dalam 30 menit lah, kita bermuhasabah kepada Allah. Kita cek amal ibadah kita yang semalam. Demikian juga, ya, bila mana kita muhasabah di petang hari, pagi dia petang lepas asan macam ni kan, kita muhasabah amal ibadah kita semenjak pagi tadi. Seperti itu tiap-tiap hari. Litasira sayran aqwa minhu, agar perjalanan kamu semakin kuat dan kukuh dibandingkan semalam. Ya kan? Wa iyyaka ayyakuna sayru yaumika aqal, dan hati-hatilah kamu. Jangan sampai perjalanan kerohanian kamu hari ini lebih lemah dibandingkan hari semalam. Wa adhafa min sayri amsik, demikian juga lebih kurang, ya, lemah dan kurang dibandingkan semalam. Fa inna dzalika yuqifuka, karena sungguhnya perkara itu boleh memberhentikan kamu daripada kembali melangkah kepada langkah yang lebih jauh. Oh ya Allah. Wa in waqafta raja'ta, dan bila mana kamu berhenti untuk melakukan perjalanan atau langkah menuju kepada Allah Subhanahu wa taala, itu bermakna bahwa kamu, ya, kembali kepada titik yang sebelumnya. Boleh ya? Ya kan, dalam ungkapan para ulama itu kan, hendaklah harimu hari ini lebih baik dibandingkan hari kemarin.
dan hari esok lebih mulia dan lebih sempurna dibandingkan hari ini. Tapi bila mana kita berhenti dari penambahan iman dan penambahan amal, itu bermakna kita sedang menuju ke belakang, kembali ke langkah sebelumnya, dan itu dikira sebagai suatu kerugian, ya kan? Wa idza raja'ta fa ila baladil awami intahait. Dan bila mana kamu kembali ke belakang, itu bermakna kamu kembali menuju kepada permulaan kamu start hari itu, yaitu menjadi orang awam. Ya, walaupun kamu telah melakukan perjalanan kerohanian dah lama dah, tapi kalau kamu melirik kembali ke belakang, tak ada peningkatan dalam kerohanian kamu, tak ada peningkatan amal, maka seolah-olah kamu kembali kepada titik kosong yang ada di belakang. Bal rubbama juzta maqamal inhitat. Dan boleh jadi ya, bukan setakat kembali kepada langkah sebelumnya, akan tetapi kamu terpelanting jatuh dan ya, tak mampu bangkit. Wa qad qalu, dan para ulama telah berkata, man lam yakun fi ziyadatin fa huwa fi nuqsan. Sesiapa orang yang iman dia, amal dia, keyakinan dia, cinta dia, mahabbah dia kepada Allah tidak semakin bertambah setiap hari, itu bermakna ya berlaku kekurangan, kemerosotan kalau dalam bahasa Indonesia, berlaku kekurangan. Wa man kana fi nuqsanin fal mautu khairul lah. Dan siapa orang yang setiap hari peningkatan iman dia, mahabbah dia, cinta dia, demikian juga ma'rifah dia kepada Allah mengalami penurunan, maka lebih baik mati aja lah. Seperti itu kalau istilah kami di Indonesia, ya tenggelamkan aja di laut, ya ke laut aja, macam seperti itu. Fal aqilu may yazinu sayral awqati bi mizanil adl. Seorang yang berakal, yang cerdik pandai adalah seorang yang senantiasa menimbang setiap perjalanan waktu dia dengan timbangan neraca yang adil. Maknanya dia kena pastikan bahwa setiap nafas yang bertambah itu menghantarkan dia kepada peningkatan kerohanian, ya, menambahkan dia kepada peningkatan iman dan takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Itulah orang yang cerdik pandai. Wa yanzuru ma zada wa ma naqas. Ya, demikian juga dia senantiasa cek mana yang kurang, mana yang bertambah, ya, tiap hari macam itu. Wa man lam yazin awqatihi batalat nafaqatuhu. Allah. Dan siapa orang yang tidak pandai untuk senantiasa menimbang atau untuk senantiasa meneliti setiap masa yang dia lalui dalam setiap hari dia, dan tak ada peningkatan kebaikan, peningkatan iman dan takwa, maka batalat nafaqatuhu, maka dia tidak akan mendapatkan sesuatu apapun daripada masa dan nafas yang dia lalui setiap hari itu. Maknanya rugilah, macam itu, dikira sebagai orang yang merugi. Fata'ammal dzalika yarhamukallah. Maka fikirkanlah dengan baik, semoga Allah Subhanahu wa taala merahmatimu. Wallahu a'lam bishawab. Untuk pengajian kita petang ini cukup sekian, dan insyaallah kita teruskan pagi esok insyaallah. Masa Yaumul Arba'a. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim adada ma wasi'ahu ilmullah. Sekian, wallahu muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad, wal afu minkum. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.